Ibár háfez óiye de yíanor kúcit táiyor ekkán Kurani mahfil kaim goijjé. Allah pake aññí edde onoré Kuran edde hádisor hotá hoibólla ar fúnibolla ekkán cúzuk diyé de yían Allah pakor beci cúkuriya, alhamdulillah. Aññí eggúa gunágar, Baluhalittu aiccí de, añáre tó bout kiyé siné eçé, ar baás kiyé nosiníbo de táibo. Aññí yiánor mazé notun aiccí, ikká tó beci, ikká aiccí ya. Eçé hottú aiccí, eçé beci aiyí. Ei hísafe tóile yiánolla notun, onora dua goijjó de óit fare. Toi aññí Allar Kuranottú muktosor duwá ayator tukura telawot goijjí, Rosulor wagana hadisottún tinnúa hadisor tukura telawot gorá giyé, iínoré samne rakí onorare kissú hotá hoi bidai loiyum de. Onora cúndor gorí fúni faribá né ze? Alhamdulillah, huzure to kismon boyan gorí félaiye, eddúre kafi. Te aññí zettót mazé aiccí, onorare aññí kissú, onora dua loibolla kissú hotá hoiyum, Allar rahámot ar salamot táke dóile onora dua goillé. Ei hísafe tóile aññí edde one beggúne rastagán así de beggún aste aste mosjidor torof aiyí tóile. Faida óibo incállah. Musolman bái bondú ól, ó fordanocin maa boinain ól, hono musolmanor balega maiyafua morotfua, alemor mojlisot boiyóre morotfuainde, maiyafuainde fordar sáñte boi Kuran edde hadisor hotá fúnibo. Allar foigambore formadde, tarár amolnamar mazé raite raitbór ebadot goille zedin sowab ó, hédin sowab tarár amolnamat lekí dibo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, ó fordanocin maa boinain ól, hono góror mazé zodi uggúa háfeze Kuran modorasattu barai ané de dekíle, añárar córil fári zaito sá. Ó Allah, Allar hañsé dua gorí de. Ó Allah, tui añárar feçor mazé endilla uggúa háfeze Kuran dis. En hoi hoi añárattún sukor faní zargói. Kiyá? Háfeze Kuran ibáye Alhamdu Córif óite loi Sura Nas foijjonto gura Kuran mugosto gorí zehénor mazé loiyé de. Endilla ze honó kiyé uggúa háfeze Kuran banai faribó, ibáre zoriya banai 10 manúic bóle jonnotot zaite jahannam wajib ói giyé de. Eilla manúic 10 zon manúic jonnotot zaite honó baza no táibo. Alhamdulillah. Ei hísafe Allah pak tabaraka wa taala aññí edde onore alem ók, háfez ók, taráre kodordani gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Allah Kuranor mazé formar, aññí ela boi, Kuranor ikkela bicar gorí onora cúndor gorí fúniba. Allah Kuran pakot formar, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nas. Ó manúic ól, manúicore hoódde, añára manúic né? Holla lariba de no matiba, añára manúic né? Ó manúic ól, eçé manúic hoité beggún goli giyé goi, zedún añárattú akol demak thík asé, beggún musolman óilok, kafor óilok goi, hindu óilok, beggún goillé, قد جاءتكم موعظة من ربكم. Tuáñrar hañsé eén ekkán nosíhat aái foóñser goi, tuáñrar Robor fokkóttun. Añár iín hotá diyan di buzá foribó onorattún. Ei insán zati ól, tuáñrar hañsé Allar fokkóttun eén ekkán nosíhat aái foóñser goi, foóñse goi. وشفاء لما في الصدور. Ze honíkka Kuran ibáre foribó, ze honíkka Kuran ibáre fúnibo, Manúic únor bóle kolbor mazé gunár biyaram óiye dé, iínoré Allah pake cófa gorí dibo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, añí eddonottú zodi gaa zorurot dóile, bibinno dóronor ocúkot dóile, medikal hospitalor mazé zaiyóre ocút anile, ocút háile gom ói zagói. Kintu Allar bondar kolbor mazé ze gunár biyaram óiye, tamam MBBS or daktoror ocút hái faribá, onottú guná óiye din honódin gom noóibo. Allah Rabbul Izzote onor guná maf óibolla ocút dahái diyé dé, ó manúic ól. E Kuran loi kafer bazilo dami bonibo. Kuran ibár loi mumen zati bazilo dami bonibo. Honókiya Kuran foribo, forer din honókiya funibo. Zetará fúinne foijjó, itarar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. وشفاء لما في الصدور. Kolbor mazé guná óiye dé, Allar bonda maiyafua morotfuattún guná óile Kuran Córif foródde óile Allah bóle sinor mazé guná zor dóijje dé, iínoré Allah Rabbul Izzot Kuran forór zoriya Allah pake maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ó musolman báiyain ól, hádis córifor mazé ayat ibár maana hádise gorér, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء. Allah Rabbul Izzote añáráre ekkán kolob diyé dé, kolob yíanor mazé bóle gunár zoñre dóre. Zendilla luwa ekkán fanit mazé bazé dóile, luwar honda, luwar do hasi wagaira wagaira. Fanir mazé dhufi tákile zendilla fanit bazile zoñre dóre, Allar bondar kolobor mazé bóle gunár zoñre dóre. قيل وما جلاؤها أي جلاؤها. Allar poigamborottú sual gorí, ya Rosulallah, kolobor zoñrin keéngorí saf goríbo? Luwar mazé zodi zoñre dóre dóile, hoójjar bari loi zai, ret mari fura di zodi ret maredde óile, zoñr saf ói zagói. Kintu insanor kolobor mazé ret maribar zaga nai, keéngoille guná saf óibo? Ki cúndor ze sual sóiya. Sáhaba keram ókkole sual gorédde. Allar poigambore formadde, kolobor guná, kolobor mazé ói din saf óibo dé, كثرة ذكر الموت. Ze honó uggwá Allar bonda, Allar bondiye moribo de hotágan bicí bicí yad goríbo, Allar bondattú guná óiye dé maiyafua morotfuattún mootor yadgari goródde óile Allah bóle gunáre maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin maa boinain ól, kemon zominor mazé aiyóre manúic ól ek kisimor borbad giyé. Moot zodi hañsé aileyó duniyai loi berai dórer, duniyair ikká laloc bicí manúic ókkolottún aherot bad di felaiyé. Dutiya nombor mazé Allar poigambore formadde, mootor yadgari goille ek lombor mazé kolob saf óibo. Dui lombor mazé poigambore formadde, وتلاوة القرآن. Ze honó uggwá musolmanor balaga maiyafua morotfua Kuran Córifor bútottún honó sura, honó ayatore bicí bicí telawot goríba, onottú zibá aiyé, Allar bondar kolobor bútore guná óiye dé, guná ín maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, añí edde onottú nebbe nuaiyók nuaiyók honó maiyafua morotfua endilla táibo né ya? Kul huwallah córif nuaiyé de maiyafuain táibo né? Onorá bollokot asé né? Añárar ikká nai. Endilla morotfuain no táibo. Honó Allar bonda de, Allar bondiye Kul huwallah córifore tinbar foribó. Ibá Kuranor bútore asé né? Allar foigambore formadde, tinbar foródde óile ek kótom Kuran córifor sóab dibó. Alhamdulillah. Wa tilawatul Quran. Ar ze hone kiyá bóle Alhamdu córifore foribó, Allah Robbul Izzote tamam manúic ibár sógira guná maf gorí dibó. Alhamdulillah. Bismillar fore Alhamdu córif, Allar tarif. Nomazor mazé Alhamdu gono gono, gono gono fore, zeto fore eto moza lage. Bol lage né hono? Nalage. Kuran keén moza. E musolman bái bondú ól, óne zodi Kuran loi baijjó dile ónor dam baribó. Ó musolman bái bon, dam keén bare sóiya? Gas asé de, sadaron gas, añára góror mazé totta banai de íno gas. Riyal banai de Kuran córif foribálla, riyal yíano gas. Kintu totta zodi lati hát dóile górot goli baccót, íbare totta yíanor areggúa mara asar, eçé ká muúntu foijjós hoiyóre. Riyal zodi Kuran loi baijjé de, riyal zodi hono maincór théngot baze dóile, matar uore loiyóre nisi asíl, nolo? Onora ekká lo na? Matar uore nisi asíl de, Allah boro ham gorí félailam, gunár ham gorí félailam. Ek riyal yíanor mazé Kuran lode none, Allah tui añáre ekká maf gorí dis, en hoi riyalore nisi asíl. Ó bonda, ekkán gasor zodi dam bare dóile Kuran loi baziyóre, añí insan óiba diyo Kuran loi bazi dóile, Allah pake duniyait de ahérator mazé añí edde onor dam barai dibo. Alhamdulillah. Wa shifaul lima fis sudur. Ze honíkka Kuran loi bazibo, Kuran foribo, Kuran funibo, Allar bonda fúinne de foijjé de, íbar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, ekkán faida. Musolman bái bon, Allah formadde, guná maf óibo de tóile foigambore formadde, Kuranore beci beci telawot goron. Ze honíkka Allar Kuranor bútottun ebbe cúrut Bismillahir Rohmanir Rohim. Ebbe Kuranor cúrut to asé né? Asé. Ze honíkka bóle zibonor mazé ekbar Bismillah foribo, Allah bóle íbar tamam sógira guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. One ehón Bismillah ar muge muge hoijjó, ikká zedin sógira guná goijjó beggún maf ói giyé, alhamdulillah. Yar fore musolman bái bondú ól, Kuranor bútottu honíkka uggúa hórof foribo, Allar foigambore formadde ek hórofor bodolar mazé 10cán neki dibo. Alhamdulillah. Wa shifaul lima fis sudur. Allar bonda ze honíkka Kuran córifore telawot goríbo, Allar telawot goijjé de Allar bonda íbar guná maf gorí dibo. E musolman bái bondú ól, Kuran córif telawot gorédde raite dine uá, háfez sáb tará bosór bosór fañs zon, 10 zon foijjonto háfez banai baade fuaindóre bair gorí der. En en manúic ól lot fagí de tuáñr fuare háfez banaibálla maredde uá túra mura. Háfez sábe zodi betar mazé uggúa dóro gorí mari bari maijjé de óile, góror mazé zodi fuaye hoó de loi, "Añáre keéngorí maijjé sóiya háfez sábe." En ói háfez sáb zibár hañsé tuáñr fua fonná foribálla diyó, e háfez sáb íbaye betar mazé uggúa dóro gorí bari foijjé buli bout maincé háfez sáb íbare uri uri maitto giyé. E musolmanor bái ól, ónottú zodi matár demak táke de óile, ónorar fuaindólla háfez sábe gór bari sári di, fuain suaindór muk no sai, ónorar fuaindólla buli raite dine háçani goródde uá, betar mazé zodi uggúa bari foille, yián añí edde ónottún sóijjo gorá foribó. Musolman bái ól, añára ete moloi ói de no uzur tará umboggúna. Agor zomanar mazé en en kanun hora accíl de, añára tiyanor mazé aijjó gusto báñga asé. Bana mogorifor nomaz jomator sáte no fori de tálla, laçi loi bari maijjé de hassa aijjó gusto báñga asé. Musolman bái bondú ól, añí edde óno zodi nizor hástire mitai didde óile, nizor maa bafe yó hástire mitai didde óile, ónor fua íbare Allah pake Ónora zodi úzuror mairoré sóijjo goijjó dé óile, bordact goijjó dé óile, Allah pake ónor fuaré zogot basa uggúa háfeze Kuran banaibó. E musolman bái boin ól, fordanocin maa boinain ól, ónor fuaré zodi háfez banaito mone hoó dé óile, ónor fuaré zodi alem banaito mone hoó dé óile, ónor fuaré aleme maribó, úzurtara maribó, iínoré sinta gorí no faribá. Ónor fuar zodi iín beggín sóijjo gorí faijjó dé óile, marok toré fut, ek din no din Allah pake tuáñre kamiyab goríbo. Eén hoi zodi baf maye nicót goró dé óile, Allah pake fua ibáre zogot basa alem edde háfez banaibó. E musolman maiyafua morotfua, ónora zodi fuaré maijjé bóli háfez sáfore, imam sáfore maitto giyó dé óile, ónor fuaré fura kemor modorasat moktobot di faribá, ónor fuattún Kuran foribólla cúzuk no óibo. Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar poigambore formar, honó uggúa musolmanor balega maiyafua morotfuaye, Allar poigambore formadde, سيأتي زمان على أمتي, añí zonor baade eén ekkán zomana aibó, zomana yíanor mazé honó musolman balega maiyafua morotfuaye alem ókkol zodi deikké dé óile, Allar poigambore formadde, يفرون من العلماء والفقهاء. Manúic ókkol alem dekíle, edde háfeze Kuran ól dekíle, eén gorí dáibo goi. كما تفر الغنم من الأسد. Zendilla bak dekíle sóol goru dágoi ó hái felaibó bóli. Ulamaye keram ókkol deké dé óile, háfeze Kuran ól dekíle, manúic ól éilla dáibo goi, eén ekkán zomana aiyéra. Muháddisine keram ókkole hádisor corom mazé lekédde, alem dekíle honó dáibo dé no, háfez dekíle honó dáibo dé no, fuaindóre hefzohánat dibo thík asé, dóro gorí bari maille, imam sáfore beizzoti goríbolla zaibo, háfez sáfore beizzoti goríbolla zaibo, modorasar ustadore beizzoti goríbolla zaibo. E zomana yíanor mazé eén zodi zomanar mazé solé dé óile, alemore beizzoti goré dé óile, Allah bóle tinnán bodda bodda azab musollot goríbo. Hoón? Tinnán bodda bodda azab musollot goríbo dé, ér bútore يرفع الله البركة من كسبهم. Allah Robbul Izzote rizukor borkot homai felaibo. Ar ze zomanar mazé háfezor kodor no goríbo, alem ulamar kodor no goríbo, Allah bóle rizukor mazé rizukor borkotore tuli felaibo. Dui lombor mazé, يسلط الله سلطانا ظالما. Koum ínore, ze koume Kuranore dam no de, alemore dam no de, imam sáfore dam no de, háfeze Kuranore dam no dibo, ítarar mone zeén ze mone hoó eén solibo. Kuran hádis zodi bari bari hába dileyo no manibo. E no mane de zomana yíanor mazé Allah bóle manúic únor uore zalem bacá musollot goríbo. Tin lombor mazé zai, tin lombor gán aró hótora beci. Ze zomanar mazé alemore kodor no goríbo, háfeze Kuranore kodor no goríbo, alem ulamar hotá mutabek no solibo, Allar poigambore formadde, يخرجون من الدنيا بغير إيمان. Allar poigambore formadde, alemore beizzoti goríya manúic, alemor hotá no manedde manúic moribar cót bóle beiman óire moribo. نعوذ بالله من ذلك. Musolman bái bondú ól, onottú zodi imandar boni solito mone hoó dé óile Kuran loi baza foribo, hádis loi baza foribo. Zuzzang sino né? Zuzzang hoilé sino né onora? Dor dak hoilé sinibo de falla, bout kiya. Zuzzang mani Kuran Córif ere bútore dhúkai loi hefazot táke mandal, engori bani loi diba zuzzang. Zuzzang sira de hoor iyanor dam hoddúr foribo? 100 tiya foribo né? One ziyán ceruwa longi findo, gonzi gat diyo, ín dami óibo né, zuzzang dami óibo? Kintu ceruwa longi findo de yián 1200 tiya, 1500 tiya, meçir mazé fori zodi úran háiye de óile yiánore nise asílo né? Nolo, dhoóñr gorí no matadde. Kintu zuzzan uggúa zibá Kuran loi beraiyé, ibá zodi úñran hádde óile, hotón foijjonto maincé afsús há, hére afsús, ettór ham ken gorílam, en hoi Allattú ziyóm mazé úñran háiyantu maf sa. E musolman bái bondú ól, aññí edde zodi Kuran loi bazidde óile, tamam duniyar beiman ól, zune niki musolman loi ducmoni gorér, óne zodi Kuran mutabek solodde óile, Kuran loi bazodde óile, tuáñr loi beiman ókkole beizzoti goródde óile, beizzoti goríbar cesta goródde óile, tuñí zodi Kuran loi bazi táikkodde óile, hádis loi bazi táikkodde óile, Kuran mutabek solodde óile, ze beiman ókkole niki añárar loi ducmoni gorér úne, aññí edde ónottún wafes maf saibó. Kuran mutabek solidde óile musolman bái bondú ól, ó musolmanor juwan ól, e ayat ibár, hádis ibár corom mazé ekkán hotá lekér gótna boyan gorédde. Musolmanor juwan ól, fordanocin maa boin ól, Nezamuddin Ouliya hoi uggúa boro alem accíl. E uzuror zomanar mazé bóle uggúa badcá accíl de, alem ókkol dei no faittó, hotá iín cúnar huruf di di lekí raikkó onora. Alem ulama dei no farito, háfeze Kuran dei no faittó. Kintu Nezamuddin Ouliya sáb ibáre bóle tamam duniyaye muhábbot goríto. Beggúne muhábbot goittó. Óbadi ze Allar ói zaiboi manúic, tamam duniyar manúic íbar loi zaibo. Allah gorí dibo de, fórictar óile matá, Jibril óile mataibo. Ó fóricta ól, tuáñra beggúnore hoóidde fólana háfez sábore aññí muhábbot gorí, tuáñrattú yó muhábbot gorá foribó. Allah nize baze hoó bóle direct. Musolman bái bondú ól, Nezamuddin Ouliya sáb íba zettót mazé modorasar mazé házar házar fuain fonná forer, therak therak gari gari bóle, therak therak gari gari mal saman ókkol loi za. Eéñte hontú der, hontú aiyér hoi no fare. Ar din bóle ítar baccá sáfor zun niki dhula asé uá, añárar eçé tabbe hoó de únore. Íinor zoriya dec sára foijjé de. Ítara zai hoódde bóle, ó baccá sáb, Nezamuddin Ouliyare zendilla uzurore ze kisimor maincé muhábbot goré, óito fare sármottu razar bút óibo de uá, tuáñre bút no di, Nezamuddin Ouliya sábore maincé eka basé bút diyóre decór raza banaibó. Tui ki gorór? E hoó tulak godi. Homa? Hín tañí kiccú hoi no fari? Ar tui kiccú hoi no faro? Hoó de kiccú hoi no fari. En hoiyér ar bóle raza íbaye aijja óite Nizamuddin Ouliyar modorasar mazé gari gura zonnán estop gorí dilam. Honó kiya hána tana loi zai no faribó, torhari wagaira aijja óite bondo, en hoilé rastar mazé geit buwai félai. Ze tarikor mazé geit buwaiye, tarik ebar mazé uggúa cágirid fuaye zaiyóre, fuainde ze uzuror hoi, uzur, aijja óite añárar modorasa mane honó dhakottún dunar no aibó. Dunar hoilé buzó na? Dunare thiañ dito no aibó, goru sól no aibó, ar aní no faribó. De kiyólla? Razaye geit buwai diyé de, añárar modorasar mazé bóle kiccú no aibólla. Honó kiya zodi garit gorí endilla bibinno hañdot gorí sisanet dóile, in beggín bóle razaye seng gorí félaibo, beggín hári félaibo. Boussir mataye bóle, boussir, boussir hoilé sinó na, zibe barna ditarer mataye kiyá iye tuáñra beggún. Hóde fottí din soil ho bossá rañdó, fuaindólla hóde 50 bossá. Aijja óite 100 bossá rañdó goi. Ho bossá? Allah na mata théng hálir manúic óne hom mata kendilla. Ho bossá bad dito óiye de, fottí din lage de 50 bossá, ya hóde 100 bossá bad dó goi. Homa? One enka goilla, hóde 25 bossá bad de hoito hom hom há hoito de na, hóde no degó tui. Ottá bi one. En hoóir, aññí ze hoón gorí noóile toré nela di modorasat ar uggúa raikké no mone hoilé, omare en hoilé rañdá gorór. En hoói bóle bicí bicí rañdí bolla zettót hoiyé wa, uzur aijja ekkene meheman bicí aiyér niki, hóde meheman aiyók no aiyók, toré ziyán hoói yían gor goi tui, en hoói bát bóle bicí bicí fat. Nezamuddin Ouliya sáfor modorasar mazé zettót mazé racon loi zaito no der, foóila gari bóle dóri félaiye. Allah Robbul Izzote raza íbar fecáb bondó gorí diye. Ar fecáb gorí no farer bóle. Subhánallah. Kitab or mazé asé de. Ó bazi, zettót mazé íbar fecáb bondó ói giyé, kúb kuñtái sar, estinja hánat zai, fet de tó fúli zargói. Allah keén niyamot di deikkón ó bazi. Fecáb gorí faron boro niyamot, fahéna gorí faron boro niyamot. Allah, Allah cúkuriya keéngorí adai goríbo bandaye. Eéngorí fecáb goittó sar, kuñtái sar, no fare. Fet bóle zettót fúli zargói. Ítarar decór mazé zedún MBBS dhoktor, doktur asé, tarár hañsé niyé, tamam dhaktori, doktur, dhaktori céc ói giyé goi, zeto ocúd mare, eto fet fúli zargói. Maa accíl bóle raza íbattún, "Ó fut, tui zettót mazé Nizamuddin Auliyar modorasár mazé racon fattiri goilto no dór, óito fare úzure tolla boddua goijjé de óit fare, tor ocúd ín honó dhaktoror hañsé fa no zaibo, zodi úzurottú maf sódde óile tor biyaram gom ói zaibo goi." E musolman bái bondú, fordanocin maa boin, ceton tákile hotágan gour gorí fúnilo. Alem keéngorí bone de, alemore Allah pake keéngorí tuáñgor bana de, alem ókkole keéngorí duniyaittú forhéz goré de yián saiyó, fúni saiyó. Úzuror hañsé óile maa hañdi hañdi giyé, "Ó maa, aññí lori no farir, feçor bóre." Hoóde, "Úzuror eçé zo." Maare zettót maye bóle úzuror hañsé giyé, "Úzur, óne ekká añár fuare maf gorí do, añár fuaye fecáb gorí no farer, dinottú din fet fúli zargói. Añár fuar hañdaniye rañdaniye dhengoijja bengoijja maiyafua morotfua gúm zai no farer. Añár fuare ekká maf gorí do bóle." Hoóde, "Aññí maf gorí eéñti ditam no. Rasturi gúra hábar sonna gorí añáre di féla foribó. Rasturi añáre hábar sonna gorí dile toi aññí dua goijjúm de." Eén hoi zettót mazé rasturi goijjé, hoóde, "Úzur, íba tó duniyait ar úzur fálla re. Yián fua rasturi kúzodde sabo." Toi keén goijjé, maye bóle duñri duñri giyé, zai hoóde, "Fut, ki saiyós? Tottú pablik boni zaga foribó." Hoóde, "Kiyólla?" "Rasturi gán bóle hábar sonna gorí úzurore gosái diya foribó. Toi tor ocúd, tor biyaram gom óibo de bóle." Ocúd no, aññí rasturi no, beggín di félaiyum de mone hoilé, toóu cánti lage de, deikkó na? E musolman bái boin, cánti hoóde yián boro niyamot. Onor feçor bútore zodi uggwá fattór dóri íba siribálla 1 lak thiañ, 2 lak thiañ hóssa diyóre thiañ di fet siri félodde, céraf kiyólla? Cántilla. Íte hoódde rasturi zaigói faribó de, toóu cánti ówa foribó. Abar suna leki, fot fot leki, sil moór mari dó, úzurore dito hoiyó. Úzure zettót mazé hábas sai bóli ekká só, hábas engori fori sai. Úzure féñt féñt fári félai, yiánore fári hoódde, engori fáriyóre, úzure hoódde uggwá moókot gorí, gablat goríyóre, hábas ín diyé. E maiyafuara, ó maiyafua buri ma, ó razar ma, onor fuare hábas ínor mazé fecáb goittó hoiyó. Ínor mazé fecáb goródde óile tuáñr fua fecáb gorí faribó. Subhánallah. Ó ma, íba ki eldila ká manúic? Rasturi faibo de hábas ín engga fári félailo. Maiyafua íbare hoódde, razar maare hoódde, maiyafua, musolman hoóde ín duniyaire no tuwa, duniyai no sa, rasturi no sa. Musolman hoóde íne duniyai hoóde, rasturi hoóde yián endilla dam no de diya. Hábas yíanore fári félaidde kiyólla hoi faróne? Tuáñr fuare eçé fecáb goittó hoibá. Musolman zun asé, sóhi musolman zetará asé, ítara duniyaire bóle fecáfor moto dam no de. Ei inor mazé fecáb goittó hogói. Zettót mazé hábas ín fári di félaiyé, hábas yían. Fuaye hoódde eçé fecáb goillé hone ar uldha zaibói ni. Eén hoi bóle fecáb goittó boiccé mottor Allar hókum otometik fecáb zari ói giyé goi. Subhánallah. E musolman bái boin, fecáb zettót mazé gorí faijjé toratori gúrar uore suware madrasar mazé zai hoódde, "Úzur, añáre ekká maf gorí do, buzí faillám, Islam dórmo boro dórmo, age foóila cútare musolman banai félo." La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. kolima fori musolman ói giyé goi. Alhamdulillah. E musolman bái boin, arekkán lafor hotá fúni so, zettót mazé musolman óiye, íbaye hoódde, "Uzur, aijja óite zetodin modorasa yián kaim táko, Allah zodi añáre zetodin rastorir mazé raké, etodin modorasar hána hórak zedin lage inor bebosta, incállah añí gorí diyum." Subhánallah. Musolman bái boin, alem ulama ekram ókkole zodi sanda goittó zadde óile, foriyar añárar góre góre aiyér de óile, ulama ekram ókkole keéngorí solibó? Tuñí 10 thiañ, 5 thiañ, 20 thiañ do dinolla bóli, feçola magura moloi aiyér hoi hoi bot bot de bái anon. E musolman bái boin, tuñí bafi nosón né? Tuáñr fuaindólla bóli fonná foraibólla, tuáñr fuare imam sáb banaibólla, tuáñr fuare háfez sáb banaibólla, raite dine gúm no zadde háfez sáb tará, moloi sáb tará, yiánor cúkuriya tái, e óite zodi kiyamot foijjonto cúkuriya goródde óile, honódin cúkuriya adai no óibo. Modorasar mazé 400 500 fuaindór hána hontú aiyér, iín honíkka hoi fare né? Iín beggín Allah Robbul Izzote iínor bebosta gorí der. Étolla musolman bái bondú ól, ulama ekram ókkole ze honíkkaye ducmoni goríbo, ulama loi biyadobi goríbo, Allar foigambor formadde, duniyaittú zaibar cót manúic ún beiman óire moribo. Allah tabaraka wa taala añí donoré ulama ekram ókkolor somman gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Hádis corifor mazé Allar foigambor formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت بعدي فيكم أمرين. Allar foigambore sáhaba keram ókkolore dhaki hoódde, "Ó sáhaba keram ókkol, tuáñrar hañsé eén diyan amanot di zair añí, amanotoré zodi amanot hísafe raikkó de óile, لن تضلوا ما تمسكتم بهما." Ei amanotoré zodi mozbutir sáte dóro de óile, tuáñrare honókiya gumra gorí no faribó. Honíkiya ki gorí no faribó? Gumrair mazé félai no faribó, nuksanir mazé félai no faribó. Honókiya tuáñre ducmoni goríle ducmoni félai no faribó. Ki goillé? Diyan amanot di zedde amanotore amanot hísafe hefazot goródde óile honókiya ducmoni gorí no faribó. Ek lombor, Kitaballah, Allar Kuran. Kuranore, ze Kuranore uzu sára dóri no fare musolman bái ókkol. Honókiya bóle Kuran Córif fare, fori no zanile fottín ekbar zodi engori nisi asíl de óile, sinar mazé bazai, nak endilla matár mazé zai, bazaire uggúa zodi cuma dedde óile Allah pake bóle tarár zibonor sógira guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. E musolmanor juwan, fottí din tuñí gorí faijjó de touch mobile rake za, screen side ore, onotó fottí din tisu lole fuzi faijjó, onor góror mazé sairgó fañsgó Kuran ek kisimor andá dóri borbad zar gorí dibo. Honódin Kuran dóri sair musolmanor juwan, musolmanor juwan, namdar musolman, one zodi fottí din ekbar Kuran Córif dóro de óile, Allah pake onor zibonor sógira guná maf gorí dibo. Kitaballah, Allar Kuran ze honíkiya dóri tákibo, Kuran mutabek amol goríbo, Allar bonda íbare honókiya nuksani gorí no faribó. Honókiya nuksani gorí no faribó. Husen Ahmod Modoni rahmatullah alai ayat íbar tafsir mazé ekkán hotá aner. Husen Ahmod Modoni rahmatullah alai bóle ek somoi uggúa indur fadori loi bazabazi diye. Kiyór fadori? Indur gonoiya, misá hotá ni kitabi hotá hoiddé onoráre. Indur fadori loi zettót mazé bazabazi diye, indur fadori hoódde añárar kitab zibá, añárar dórmor mazé asé uá, íba boro. Indur fadori hoódde, kintu Husen Ahmod Modoni rahmatullah hoódde, añárar dórmor mazé ze Kuran Allah pake añárare diye uá, Kuran íba boro. En boro, en boro Kuran íba uzu sára dóri no fare honókiya. Uzu sára dóijje de óile íbattún guná óibo. Hoódde añárar gua boro, íba hoódde añárar kitab boro. Husen Ahmod Modoni rahmatullah hoódde, thík asé. Onorar kitab boro de óile tuñí hoódde tuáñrar kitab boro, añí hoódde añárar kitab boro. Thík asé, Tuáñrar kitab boro né, añárar kitab boro, ekkán forikká goríyo. Hóde ki forikká? Fallar mazé diba de né? Hóde no. Dhoóñr uggúa óinor thel zalo. Ki zailto hóde? Aró dhoóñr gorí mato. Dhoóñr uggúa ki zalo? Óinor thel zalo. Ó Hindur faduri, onorar kitab zodi onorar dórmor kitab boro óile, onottún onorar kitab íba sinar mazé loi óinor mazé zam mara foribó. Onorar zodi kitab sóitto óiye de óile, onorar kitab zodi sóhi óiye de óile, kitab íba loi óinor mazé zam marile óine no foribó. Noóile añárar Kuran sinar mazé loi óinor mazé zam maijjóm. Añárar Kuran zodi sóhi óiye de óile añáre no foribó. Añár Kuran loi zodi aññí óinor mazé zam mari de óile, tuñí ki goríba hoó sai? Ettór mazé Hindur faduri hóde, sobse foila aññí musolman ói zaiyum. Husen Ahmod Modoni rahmatullah formadde, age tuñí maro, tuáñr kitab loi tuñí engori feder feder goror. Hóde, hé, aññí maittam no, añáttu dhor lage. Óinor thélat zaite ek kac fori bóle dhor lage bóle, hóde, no maro na. Aññí zodi añár Kuran íba loi zodi óinor mazé zam mari de óile, añáre zodi no fore de óile, tuñí keén goríba? Hóde aññí foila cúrut onorar hátor mazé hát milai di musolman ói zaiyum. Subhanallah. Husen Ahmod Modoni rahmatullah dui rakat nomaz foijjé, nomaz fori baade Allare hóde, "Ó Allah, tuñí añáre e forikkár mazé ekká fas gor." Aziya zodi Kuran boro de hotákkan mojlisor mazé hoilam, one saile Kuran loi zam mari de óile, onore Allah pake Ibrahim alaihissalatu wassalam zendilla thánda banai diyos. Ó Allah, Ibrahim onor kholil de hísabe niki thánda banai de, aññí onor habibor ummot no Allah, aññí Kuran loi zam mari de óile, onore ekká thánda gorí diyo, Hindu beggúnore ekká musolman banaibólla. Subhanallah. Husen Ahmod Modoni rahmatullah Kuran sinar mazé loi óinor mazé zam mari diye. Óinor mazé zettór mazé zam mari diye, Hindur fadiri hóde hóde íte gura zoli giyé goi. Dóla sada jubba loi, sada fori, sada longi. Óinor mazé zam maijjé de, óinor bóle ekkána gorí zil hóde no lage. Subhanallah. Zettór mazé óinottú sóhi salem neeli aiccé, íte deki taajjub ói giyé goi, "One iín hon ki montor foijjó de falla?" Hóde, "No, montor íba loi tuñí zodi zam maro de óile, Allar Kuran loi, Allah pake Kuran íbar borkot tuáñre no zalibo." En hoi íte sinat di, ítare óinot dhakka mari di. Dhakka maijjé bóle Allah Rabbul Izzote óinore uggúa batas aní ekebare nifai di félaiye. Subhanallah. Eddúre Kuran íba bukot loi hañdte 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 cázuk hañdi, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." E musolmanor juwan, Kuran íba loi zeçé zaiba zo, óinor mazé zam mailleyó, one zodi Allar hókum mutabek solo de óile, óine kessú gorí no faribó. وشفاء لما في الصدور. E Kuran íba ze honikka foribó, Kuran íba mutabek solibo, Allar bonda guná goijjé de ítarar guná maf gorí dibo. Ekkán faida eddur gida ayat íbar aijjó. وهدى, Kuran íbar zoriya Allar bonda behedayet ola maincóre Kuran íbar loi baze de óile Allah pake hedayet goríbo. Alhamdulillah. ورحمة, ze honikka Kuran íbar loi baze de óile Allah Rabbul Izzote raham gorí, rahamot goríbo, goríbo hona hor, hedayet goríbo, rahamot goríbo, rahamot goríba de raham gorí Allar bonda Kuran loi baijjé de uwa, íbar somosto guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. ورحمة للمؤمنين. Kuran íbar zoriya Allar bonda, mumin bonda de bondire Allah pake raham goríbo. Raham goijjé né? Husen Ahmod Modoni rahmatullah zettór mazé óinor mazé zam mari di, Allah raham gorí óinore borofor moto thánda banai diye. Alhamdulillah. لو تضلوا ما تمسكتم بهما. Kuran íba zettór mazé mozbutir sáte dóriyum, ek lambor mazé Allar kitab, kitab Allah. Allar kitabore ze honikka mozbutir sáte dóribo, kitab Kuran mutabek amol goríbo, Allar bondare honokiya nuksan gorí no faribó. Mozbuti sáñte dóron mani, eéngorí dóri tákon noó. Kural ibá mutabek amol gorón, saiyé sibibá Kuranoré. Noó, endilla. Kuranor bútore ziín goittóu hoiyé gorón, nogoittóu hoiyé de nogorón. E mutabek ze honíkka solibóu, Allar bondare e Kurane ónottún basai rakí, házar házar Hindu borga ónore zoriya banai Musolman banai dibou. Alhamdulillah. لن تضلوا ما تمسكتم بهما. Honókiya zodi Kuranore mozbutir sáte dórodde óile, Allar bonda ókkolore honíkka nuksani gorí nofaribóu. Háfez Ibni Abil Borkat rahmatullah alai, ibá bóle foronor zomanat, háfez fuaindor hotá hoóidde aiyá. Ibá bóle foredde zomanat, kitabor mazé asé, kiyé hoódde 12 bosór, kiyé hoódde 16 bosór tákite ek zagar mazé bóle sófore zaribá. Zadde cómor mazé íba mukammol háfez ói giyé goi. Zaite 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 doriyar fúañr mazé giyé, uggúa bóle tufán ai buththán báñgi giyé goi. Báñgger ar Allar hókum Háfez Ibni Abil Borkatore sóya musibottú basá de. Ekkán bóle tottá zu gorí diyé Allah pake, tottár uore fetthó basá di, ate faní thaní thaní joziraye Maldib hoi ekkán zaga asé Indiyar zominot, Indiyar loi bazáiya zaga yíanor mazé uiththé goi. Uçí saádde bóle biza hóros uore thitthir háfer, fanír mazé accíl. Zuúrottú giyé goi azan nofúner, asorottú giyé goi azan nofúner, íbaye hoódde, "Walla, eçé iín ki dórmo, eçé maik taik nái de fálla, azan fúna nuaiyédde fálla." Eén hoi íba nize baze ozu banai nomás forer. Notun notun fara ekkán zodi éte oboidó zaga ekkánor mazé fori gilé goi, ór óiyoré yíanot zaite ekká dhor laibó. Ettór mazé mogoribottú giyé goi, aste aste bóle fara ozu zargói, ekzon singel manúic, Háfez Ibni Abil Borkat. Zai, saádde bóle ekkán foóila cót góror hañsé giyé. Zai saádde uggúa buri maiya, uggúa maiyafuare cúndor gorí bou sáñza fán sáñzai, muúntu buá gorai, bilak dóri dóri hañdar. Íbaye fusár gorédde Háfez Ibni Abil Borkat, "Ó ma, ó buri ma, one eéngorí kiyá hañdor?" Tar mazé buri ma zuab dedde, "Ó fotuinna, añárar dec yíanor ekkán torika asé dé, fottí macór mazé doriya ziyán tui dekór, yíanor mazé uggúa uggúa maiyafua dháli diya foré, háñs firon loiyóre, cúna cáñdi di hánor mazé endilla uggúa maiyafua dháli diya foré, aziya lothóri maijjé dé eçé, añár zerfua íba foijjé dé." Étolla hañdidde uggúa hoilla zera zerfua. Musolman bái bonor fuaindólla maa bafottú hon kisimor ador. E fuaindólla bóli maa bafe nizor cúkkuré nosai, eén gorí fonná foradde fuain. Yá yó bóle maiyafua íbaré ekká sai sai nizor maye hañder. Háfez Ibni Abil Borkat hoódde baiththá loi aiyédde. Hoódde aññí zaiyum onor zerfuar moto. Añáre onor zerfuar horin beggín kúli añáre fiñdai do, añáre maiyafua banai do. Zedún fulic ól aibó, íinoré añáre gosái diyó. Incáalla tuáñr zerfuar bodol aññí zaiyum. Ó ma, íba uzu tuzu banai redi, cúndor gorí hoor foriyóre fulic aiccé mottor gosái diyé. Doriyar hañsé bóle ekkán girija asé, bútore golai di baáttu lok diyóre aái zagói. Fulic óle íbaré dhúkai di aigiyói. Zettór mazé raitor 12ta 1ta baijjé, doriyattú bóle dhoóñr ekkán uzor diyóre but uiththé, but, but. Yíanor mazé bóle jinnat óle dhoóñr dhoóñr kiskisar, hálor mazé ziín buri ól, kuñri ókkol tákowa, jinnat ól tákowa, hóraf ciz táke, íine bóle kiskisar, ikká edde muúmikká. Zeénna foittó macór mazé uggúa uggúa maiyafua dháli dilé íbaré keéngori hoi faroné? Fúañ mazóttu bóle eggúa siriya, hoilla gíla beggín hái félai, laccó bóle eddurot félai zagói. Beinna 8taye 9taye zai fulic ól zuúne górgora dilo, íin beggún loi zai zurar mazé félai degói otóba gari félai. Háfez Ibni Abil Borkat eçé zai bóle Kuran telawot gorér, cáddor bicái, endilla ekkán cáddor asé yá. Yián bicái bóle nomás fori fori Allar Kuran telawot gorér. لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله. Allar Kuranore ze honíkka mozbuti sáte dóribo, zeçé zaiba zo, honókiya nuksan gorí no faribó. Kuran telawot gorér, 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 kúfaito sá, jinnat wagaira ikká ai no farer. Allar hañsé dua gorér de, "Ó Allah, tuáñr Kuran boro, e Kuran ibár zoriya tamam jinnat ól duniyaittú dósi zagói buli hoór." Ze zagar mazé Kuran Córif telawot goríbo, zaga yíanor mazé cóitan bóle focí no faribó. Ó bái, zettót mazé Háfez Ibne Abil Borkate Sura Rahman telawot gorér, goitté goitté Sura Rahman céc óibar age age Allah bóle jinnatún beggúnoré kiyamot foijjontolla dec yíanottún durai diyé. Subhánallah. Beinna fozoror mazé fulic ól 8ta baze saátte ibá gom mare. Innalillah, tui kendilla gom? Hóde aññí gom de, tui bút no ferot? Hóde aññí óilam de musolman. Ó ma, musolmanor dórmor nam ki nam? Hóde Islam. Islam dórmor mazé eén uggúa ain buk asé de, buk ibá mote ze honíka solibo, buk ibát leká asé ze honíka foribo, zibon boijja jinnatore Allah pake ekebare kiyamot foijjontolla meçir mazé dósai félaibo. Ó ma, ítara songitto tui musolmanor dórmo hoddin tará kiccú honódin no fúni, honó social media hoddin no dekí, ela dek. En hoilé razare hoito giyé, en uggúa manúic di diba bóle musolman, ibáre mari no fare, hoito ibáre tora tuli aiyó goi. Logiyér ar bóle razaye fusár gorédde, tui jinnat né bút né ferot? Hóde aññí musolman. Musolmanor dórmor nam ki nam? Hóde Islam. Islam dórmo ín ki foré de? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ibá foriyóre Islamor bútore dhúka foribó. Foittó zagar mazé gólite ek uggúa dua asé, mosóidot gólite uggúa dua asé, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. E leftinot gólite uggúa dua asé, górot gólite uggúa dua asé, bouwor bisárat zaite uggúa dua asé. Islam dórmot gólite uggúa kolima córif asé, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima boiya foillám, íbar fore uggúa ain buk asé. Ain bukor mazé zedin leká asé mutabek sola foribó, goittó hédin gorá foribó, no goittó hédin no gorá foribó. Ei ain mutabek, Kuran ibá mutabek solodde óile Allar bondare bóle honókiya nuksani gorí no faribó. Subhánallah. Ó ma, ite hoódde aññí biccác no zainní. Aiyédde macót zodi tui ziyata tákot óile, foóila cúrut aññí musolman óiyum de. Foóila cúrur mazé aññí musolman óiyum, aiyédde bosór zodi, aiyédde macót zodi tui ki tákot óile, ziyata tákot óile, ó mare itará bóle gúm no dórer. Tarfor mac aiccé, lothori maijjé mottor ar uggúar maiyafua foijjé, ódod ibáre diyé. Saádde bóle Allah tabaraka wa taala tarfor macor mazé yó Háfez Ibne Abil Borkatore Allah pake sóhi salem raikké. Alhamdulillah. Yá age zaito de 9ta baze, lac félai bóle 8ta ói giyé. Zaiyóre razaye ekkán ítare koman diyé de, fua íba zodi gom táke de óile ezzur hoór loi za. Hoór ín forai, cáhi tas matát di, dulare fán añár dorbaror mazé loi aiba, dulare fán aníba de. E musolman bái boin, Kuran mutabek amol gorédde óile, Kuranore dóri tákedde óile, tamam duniyar jinnat céc gorí, beiman ókkolor dóri hédayot banai, onore beiman ókkolor muúntun dula banaibó. Zendilla niki riyalore maincé somman goré, zuzzangore somman goré, ó bonda, tuñí zettót mazé Kuran mutabek soliba, hadis mutabek soliba, beiman ókkole tuáñre somman goríbo. Hotá yá buzá aiccé né? Gúrar uore suwar goríbar dulare fán aníba. Dairek zai saádde gúra loi zaiyóre hoór ín forai, Allar bonda Háfez Ibne Abil Borkatore gúrar uore búa gorai, gúrar uore no boi íbare búa gorai, gúrare thani thani dulalor zafan razar góror mazé loi giyé. Subhánallah. Zettót mazé razar geithor mazé loi giyé, uçánor mazé dhoóñr dhoóñr sorhana manúic ókkol boiçá asé. Ar zettót mazé joziraye Maldibor razaye bóle Háfez Ibne Abil Borkator cehera uzu saiyé, sógor faní rakí no fari, hañdi hañdi, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. kolima fori, foilla cúrut raza iman liya giyé goi. Alhamdulillah. E musolman bái bondú, Kuran mutabek zettót mazé Kuranor cúri no do, ar zeçé zaiba zo, Kuran no zodi fúañti rakó dóile, ducmon ókkolor dóni Allah pake Kuranor zoriya banai ducmon ókkolottún hefazot goribo. Alhamdulillah. Zettót mazé razaye iman liya giyé goi, joziraye Maldibor zedún Hindu ókkol accíl bel fuza gorito, beggún eka base musolman ói giyé goi. Alhamdulillah. Uggwá manúic no táfan, fara dectí beggún musolman ói giyé. Hozonor zoriya? Kiyór zoriya? Kuranore hefazot goijjé dellai. Kuranore zettót mazé forat accíl, ibare zoriya banai, Kuran Córifore zoriya banai, Háfez ibni Abil Borkator usila banai fura dectiyare musolman banai diye. لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله. Kuranore zettót mazé one dóri tákiba, Kuranore zoriya banai beiman ókkolor dóni musolman boniba. Abdul Kader Jilani bole, dec híjorot gorí ek zagar mazé fonná foitto sar. Maye bole, maye 10,000 goi tiañ eçé kunar mazé baní diyé ya, ek bosóror lai. Fuare hoódde óile, "Ó fut, toré diyan nosiyot gorár, din iyan manot óile Allah pake kidnap goriyar kidnapittún, ducmonor ducmonittún basaibo. Ek lomboror mazé misá hotá no hoós, ki no hoós? No mató de, ki no hoós? Dui lomboror mazé Allar Kuran zeddúr zanos, eddúr, zetón foijjonto sófor céc no, etón Kuran forat tákis, ki foribi de? لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. Ila ahér foijjonto foriba duwá ayat. Ze honíkka, iín cíkile Kuranor tofsiror mazé asé de, ze honíkka e duwá ayat foribo, onore zodi guli maitto aiyé de óile, onor cehera udu saiyóre, maitto aiccé de ibare bole kolofor mazé Allah pake rahmot dhali dibo. Alhamdulillah. Añára Bormar mazé madrasat zaitam de, cek ekka beci, mane, cek boito de beci kothin accíl, beci cek goitto. Añár maye ei Kuran Córif ayat edún añáre foitto hoito ya, añár bafe cíkail de. Iín fori fori cekor muúntu gile, ítara ar kiccú no goré, zo, zo moulovi zogói. Hoçé zor, madrasa zaite hoilé ar cek no goré, zaite hoó. E musolmanor juwan, fordanocin ma boinain ól, añí edde edin duniyar kissá kahani cíki faillam, Allar Kuranottú duwá ayat cíki dóile, onore Allah pake ayatunor zoriya banai boro boro musibottún basaibo. Alhamdulillah. Zargói, e ayat edún fori fori táikki. Ó mare, zaite bole gola sire felaiti, añárar fosín kulottu fuk kulo zaite, mazottu dhála nai, beggúne sinotto. Kuañci boñaite mazottu far uggúa asé. Enke cúndor gorí banaiye Allah decóre ya. Maze maze far forok gorí diye de dec. Far gola sira farai far aite bole dhahaite bole dóri felaiyé. Íba Abdul Kader Jilani aiyér de bole hodún códoijjar fúañti aiyér. Háibar cómot códoijja hoódde, "Onorár fúañti añár gura fua dhor lage, far bái zaite aññí tita tita aibó, onorár fúañti zain." Hoódde, "Thík asé, añço." Saádde bole códoijja beggúnore dhahaite dóri fis morai bañdí ek kinare félai diyé. Gura fua íba aijjó 12 bosór zodi fonná foitto zar, "E futúnna, tottú ki asé?" Hoódde, "Añáttu añár maye diyé de 10,000 gua thiañ asé." Hoódde, "Tui eén ókko taká hoilí, itará beggúne misá hotá." Añár maye hoiyé de diyan ham bicí goittó hoiyé, sóforot zaibar cót ek lombor misá hotá no hoitó hoiyé, dui lombor mazé Allar Kuran telawot goittó hoiyé. E musolmanor juwan ól, e háfeze Kuran báiyain ól, beci ehón kidnap goróiya, kidnap goródde háfeze Kuran fuaindóre. One Kutufalangzor endilla Munsiparangzor zikká zaiba zo. One zodi háfez óiye dóile, alem óiye dóile, ze hone keu gok, e Kuran Corifor ayat ín forot dóile, hono ducmone onore ducmoni gorí no faribó. E hotá hoi mottor, "Ó ma, tor maye hoitó hoito, un ziya, un ziya," bole nelai di. Ducmon unottú bole Kuranor nam dóijjar ar ek kisimor rahmot agiyé goi. Ó futúnna, toré adá gonthá, 2 gonthá búa goráijji de uá, añárar bicí kosúri óiye, tui ekká añárar maf gorí dis. Tui zettót mazé modorasát foóñsibi goi, tahajjud foitto uçíbi de uá, añárar dhahañt ólolla tui ekká dua goris, Allah pake dhahañtittún hefazot goré fán. Subhánallah. Zettót mazé en hoiyé musolman báiyain ól, ó ducmon ókkol bañdí felaiyé de uá, un beggúnoré Abdul Kader Jilani rahmatullah zoriya banai, zedún códoijjaré bañdí zewá, ín beggún eri di felaiyé. Alhamdulillah. لا تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله. Allar Kuran ze honíkka mozbuti sáte dóribo, e Kuran ibár zoriya honó ducmone, honó ducmoni félai no faribo. E musolman báiyain ól, Allar Kuranor mazé formadde, en ekkúa nosíhot ai foóñsar goi Kuran. Ze Kuran ibár mutabek ze honíkka solibo, foribo, Allar bondar guná maf gorí dibo, Allah rahám goríbo, Allah Rabbul Izzote bóle tarár tobkaré barai dibo. Alhamdulillah. Hádisor mazé asé de, Hozorot Anas rodiyallahu taala anhur rowayot, Allar poigambor formadde, yián cúndor gorí fúni loiyó onora. Imam sáb ókkole ze honíkka guccú zargói bout ki asé. Honókiya bóle nizor fuaware uzurore gosá diyóre nazara foráibo, ampara foráibo. Gura ampara zodi forai faijjó de óile, uzurottún forai faijjó de óile, uá Allah Rabbul Izzote bóle uzuror edde nizor maa bafor zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Uzuror guná maf gorí dibo. Jamiul Fawaid hoó kitab asé, ibár mazé leikké de. Uzuror zettót mazé ampara gura forai dibo uggúa fuare, onor fua ók, ze honíkkar fua ók, foóila cúrut uzuror zibonor guná maf, dusára lombor fua íba zattú óiye baf ma duní zonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, ze honíkkar fuaindóre bóle háfeze Kuran banaibo, Allar poigambore formadde, kiyamotor maçor mazé e háfeze Kuranor bafore Allah bóle tas foráibo, cúnali tas. Raza loiza fán, e manúic ibáre dula loiza fán, háfeze Kuranor baf ma duní zonore jonnotor mazé dahél gorí dibo. Alhamdulillah. Musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, aññí edde one zodi uggúa háfezor maa boni faijjí de óile, uggúa alemor maa boni faijjí de óile, añár dhíkka bála kismot ola manúic duniyair mazé honíkka no táibo. Añár nizor fuaye zodi obazi imamoti goródde óile, nizor fuaye tarabi foradde óile, baf mattú hondilla kúci ówa foribó. Onor fuabáre zodi maincé bollok thiya imam sáb banai nomaz foradde óile, endilla baf mar bóle foóila cúrut nizor fuaye zodi غير المغضوب عليهم ولا الضالين, amin, beggún hoiba muktodiye, Allah tobarak wa taala zar fuaye nomaz forar ítarar baf mar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, baf mar beci laf. Baf mar loi faida asé. Fuaindóre fonná for keén laf. Uggúa maincóttu fuain no óite no óite be moroze moutor age bóle uggúa fuar. Feçor mazé bacca óiye, bóure hoódde, "Añáttu to fúla biyaram aigiyé goi, aññí mori zaiyum boi fán lager." Tui keén goittá? One zodi mori zargói dile keén gorítam, gola sibi mari félaitam né? Hoódde no. Ar boitta zibá niki onor feçor mazé bacca asé uá, e maiyafua fúni lo, zamai mori gile tin foñtor mudar mazé boi no tákis, zamai zodi mori giyé dile góror mazé boi tákis, faida asé. Onottú fuain tákile háfez bonibo, alem bonibo. Zamai mori gile goi onor aga sódi loi ikká ikká no fakkas. Musolmanor maa boináin ól, one zodi fuaindóre háfez banaito mone hoódde óile, alem banaito mone hoódde óile, onottún fordar sáñte sola foribo. Forda gora foribo onottún. Ar zettót mazé zamaiye hoódde, aññí zodi mori zargói dile, feçor mazé fua asé de uá, ibá keén goris hoibar né? Uggúa nurani kaida kini di, dhoóñr óile 3 bosór óile uzuror gosá di imam sábore zibá raikké ibáre. Óito fare añár fuare nurani kaida foraile, bismillah foraile, yíanor borkotor zoriya Allah pake añár kobor azab maf gorí dibo. Alhamdulillah. 5-6 mac baade bóle bacca óiye. Manúic zibáttu bacca noóito, íba nomás dua noforé, bazo manúic foicá óile mosídor ikká noza. Éine ki faiyé, aññí to gorib maincé noforibó, añáráre ki faiyé dine? En hoi bazo kiyá nomás noforé. E musolmanor juwan, ó fordanocin maa boinain ól, zedún maiyafua morotfuaye nomás noforér, tuáñgor kualar foicá ola hoór, Hózorot Usman Gonir nan thiañ ola óiba né, Abu Bokkor Siddiqor nan óiba né, Umoror nan óiba né? Hózorot Umor rodiyallahu taala Usman Gonittún honódin tokbir ula fot no. Aññí eddúne sámainno ekkán tuáñgori faiyí buli Allar foroz sári di félai dé, buzibi ekkale koborot ói loi Fulserat hácoror mazé aññí eddúnottún boro boro mosibot uthá foribó. Zettót mane hoiyé fua dhoóñr óite 2.5 bosór, 3 bosór óiye. Nurani kaida uggúa kini di fordar sáñte imam sábore gosái diyé, "Uzur, añár fuaware añár zamaiye moribar age wosiyot goráiye dé, añár fuaware ekké cúndor gorí fonná foraita bóle, baf mara giyé." Eén hoiyére ar baf mori zargói dé óile fuattú baf no táre, uzur tará bicí rahám gorí tarare. Endilla hon kisímor ador, maa bafottú dilla ador lana añára hoi no farom. Añára fonná forai diyé, uzur tará fonná forai, cágirit fuaindóre kisímor ador lage dé. Hondilla ador lage dé cágirit fuaindóre. Ére zodi betor mazé bari tari foillé uzure ducmoni goijjé hoitó sa no, ducmoni goré dé no. Ador gorí maijjé dé onor fuare. Fonná foribálla. Uzuror gosái di. 2 bosór, 3 bosór ói giyé goi, baf koboror mazé, nomás dua no foré dua, fozoror nomás zehón ikká no foribó, zuúnottú foijjonto manúic íbare koboror mazé baijjaibo, íbare áfe hoóribo. 3 bosór foijjonto manúic íba azafor mazé mubtala accíl. Ettór mazé uzure búa gorai, "Bismillahir Rohmanir Rohim." Bismillah Córif foraiyé, íbar borkote Allah bóle 3 bosór foijjonto azafor rakkíl dé bafore Allah Robbul Izzote Bismillar borkote bafor kobor azab maf gorí diya. Alhamdulillah. Étolla Allar poigambore formade, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimatin." Musolman zedún imandar musolman morotfua maiyafuain asé, iínottún dini elóm tolob gorónnan foroze ain. Hámaka elóm tolob gorá foribó. Tolob mani juston dhuñdhona, talac gorón, elómore tuwai tuwai cíkon. Yáto añára giya goillé jomator mazé nilde hoilé hote goitte goitte hote añárar nam lekí loibo né hoi. Aziya hote jomat ola aiccé, folana bollokor mazé, en hoiyé ere nomás foitto hodún no za. Hote kiyá hote tockil goríbo de. Ó bái, tockil goillé bóle maincólla muckil ói zagói. Tuñí hísab gorí saiyó né, onottún hodin kissá kaháni aiyé, hodin golfona aiyé, onottún houwa sura aiyé, iín zano né, kolima córif houwa aiyé, mosídot gólé de dua aiyé né, leftinot gólé de dua aiyé né, one zodi iín kessú no aiyé de óile, onottún Islamor honó hákikot no táibo. Islamor honó hákikot no táibo. Onor bútore musolmanor juwan, onottú zodi Kuran ar hádisor zeddúr solile Allah sinno gorí faro, zeddúr solile, zeddúr elóm cíkile jonnot foijjonto foóñsi faro, eddúr elóm cíka foribo. Duainnattú duan goré de elóm lagibo, elóm cíkonnan foroz. Fotuwar kitabor mazé lekér, duainnaye zodi sódori keéngorí goríbo, iín zodi elóm no zanile, ó duainna bái, tuáñre Allar poigambore sódori no goittó mana goijjé. Kiyá? One zodi 10 thiañ ciz ekkán 15 thiañ besódde óile, manúic íbaye hoddúr inte bazaror mazé 10 thiañ besé, tui edún ken thiañ loi félaili, edún ken thiañ loi félai hoddúr in tuáñlla hálal no óibo, in beggín sud óibo, sudor guná Allah maf no goríbo. Onottún kiyamotor moidanor mazé foriyar hókolla bóli bala amol didi, onottún jahannamot za foribo. E sodori bebsa gorér de manúic ól, onottú duan goríte, sodori goríte, kura biyari goríte, zedin goríba goró, zedin bebsa goríba goró, inor elóm lagibo. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dini elóm tolob gorónnan foittó maiyafua morotfuar uore foroze ain. Ze honíkka sol sodori goríbo, ze honíkka injir, ze honó haz goríbo, bibinno dóronor haz goríbo, in haz goríle hot coriyot mutabek onne eddúr elóm lagibo. Omai endilla no failam telot bóli dilam galot. Ehón hái félai de. Engori gola di félai beddúr. Allah, Allah, Allah. Háram hálal hoçé? Rosule formadde, añí zonor bade eén ekkán zomana aibó, أمن الحلال أمن الحرام. Yián ki háram né, yián ki hálal né, iín forikká nogoríba. Ziyót fai yót hái felaibá. Forikká nogoríba. Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu nam fúinno né? Ibá ho lombor hólifa? Ho lombor hólifa? Ek lombor hólifa, Rosulor daitto falon goijjé de bútor fottóm lombor Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu. Allar nobir fore jonnotot zaibo de Abu Bokor Siddik. Ibá bóle ek motta kéror ikká sai, hodin boijjal kér, meçittú de kéror ikká sai sai bóle, "Ó Allah, tui zodi añáre kér ká no banos, musolman no banai kér banaiti bout bála óito. Goruye háiyore hom az hom cánti faito. De hono musolman ókkole bebohár gorí nomaz forito, ruza dórito, iín ká no banos. Añí Abu Bokor Siddik hólifa gorí de thík asé, poigamboror suhbot fai baade yó zodi jahannamot za foredde óile ar hono dam no táibo. Añí musolman óiyore ki ittam añí, étolla Allah tui añáre kér ká no banos." En hoi hoiyore Abu Bokor Siddik uddú haindé de musolman báiyain ól, e musolmanor juwan ól, Allar poigamboror nam dóri dóri 10 zon sahabir jonnotor bocárot diyére bútor fottóm nam dóijje de Abu Bokor fil jannah, Umar fil jannah, Usman fil jannah, Talha fil jannah, Ali fil jannah, en hoi hoi eke bade digor 10 maincóre duniyait táite jonnotor bocárot diya. Musolman bái boin, Allah poigambore formadde, añí donottún duniyaittú iman amol banai zaitam hoddé óile, iman amol bonite elóm lagibo, étolla Kurani elóm fora foribo. Onottú nomaz óite hompokké sairgúa kerat lagibo onottú. Howa? Sairgúa bazi. One bazaror mazé zodde óile, hoor ekkán loite sai suti lone, dhañr né, yián ki fatol né, gom hoor né, gudam fosa né, sai sai no lo. Engori sai sai lo bazi ól, ók tiañ dilo de. Gom hoor loito so. Bazaror mazé gile zen gom cis loito so. Gom cis bade hóraf cis no lo. Gom millo de. Yá, yá musolman bái bondú ól, kiyamotor maçor mazé imandaror bazar kúlibo, nomazir bazar kúlibo. Ere jonnotor forictá ókkole bála bála nomazi manúic basi loi loi, bála bála imandaror basi loi loi, iínoré jonnotot di félaibo. Fugara imandar, gudam fosa imandar zedún asé, iín beggúnoré jahannamot di félaibo. Zendilla duniyar mazé uddá ganar gom cis bade hóraf tin loito no sair, kiyamotor maçor mazé yó jonnote bóle gom cis bade hóraf cis jonnotor mazé gólibálla arzu no goríbo. Ere bútore jonnote bóle fañs kisimor maincólla arzu gorér, kintu añára gorídde jonnotor arzu. Jonnote bóle fañs kisimor maincór tamanna gorér. Ere ek lombor, al-awwal tali'ul Qur'an. Ze honikka Kuran Córif telawot goríbo, jonnote hoódde, "Ó Allah, ekka duniyait tuli aicá na, duniyait tuli aicá na. Añí ekka jonnotor mazé ibáre golai, añár arzugán fura gorí fari fán. Ekka Kuran telawot gorí de manúic ekka añár jonnotor bútore liyai, añár ekka dam baré fán." Ar jonnote, jonnote bóle ekzone ekzone borai goríbo. Ei, tor gárot hon aiccé? Hoódde añár gáror mazé nomazi manúic aiccé. Hoódde tor gáror mazé hon aiccé? Añár gáror mazé cóhid ókkol aiccé dé. Hoódde tor gáror mazé hon aiccé? Añár gáror mazé sódka gorí aiccé dé. Hoódde tor gáror mazé ki aiccé? Añár gáror mazé endilla zokat dói aiccé dé. Ar zonottú fusár gorí, jonnot ar ektárottú fusár gorí, tor gáror mazé ki aiccé? Añár gáror mazé hój gorí aiccé dé. Ar ekkánottú fusár goríbo, tor gáror mazé ki aiccé? Añár gáror mazé Kuran telawot gorí aiccé dé. Subhánallah. Ebbe usol tabkai hoibo. Musolman bái bondú, Kuran telawot goríya, Kuran foríyaré Allah pake jonnotor unca mokam dan goríbo. Alhamdulillah. Etolla Allah formadde, en uggwá Kuran aiyér, ze Kuran foríle, fúnile, Allar bondar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ar uggwá ayator mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah formade Kuran añí nazel goijjí de. Kuran hone diyé de? Allah. Honikka tiañ dile, "Allah, Kuran nazel goribi né?" Hoór, noóile tolla mamela asé, siyas boro boro zagar mazé bisar diyó. Honikka hoóila né? Allah hoódde, Kuran Córif añí Allah nazel goijjí de, Kuran íbare añí Allah hefazot goríyum. Keén hefazot goríbo de? Bosór bosór mazé kemot ók, bibinno zagar mazé ók, bosór bosór añí 100, 200, 300 foijjonto kemor mazé háfeze Kuran bair gorí diyum. Honókiya zodi Kuran búl foredde óile búl fori no fare fán. Honókiya zodi Kuran Córiforé zodi furi féledde óile Kuran Córif duniyaittú háñsi no zagói fán. E Kuran íbare añár mumin bondar kolofe kolofe gorí diyum. Subhanallah. نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. E musolman bái bondú, aziya háfez óiye de yá Muhammad Anos, íbar muúntu honikka zodi Kuran búl foredde óile ehón dóri félaibo. Kiyá? Fura Kuran íbar zehénor mazé loi faijjé de tolla. Etolla Allah formadde, añár Kuran añí nazel goijjí de, añí hefazot goijjóm de, añár muminor kolofe kolofe Kuranore golai di háfez banai, añár Kuranore hefazot goríyo. Yiánor ayat íbar cánor nuzulor mazé ekkán hotá ainní. Mamun Rashid rahmatullah alaih, íba uggwá Allar boro wolir bútore. E Mamun Rashide bóle foittó bicíbbare ekkán ejlas goríto, mojlis goríto, en mojlis yián. Mojlis goittó de hon maincé sura kerat no zane, masla mosili no zane, hon manúic hostot foijjé, ín talac goríto. Talac goittó ín. Ére bóle ar din bóle Kiristan uggwá zagói goi. Jubba tubba gaat di, dari tari furaiya. Zaire bóle óde óde saddor matát di boicce. Mamun Rashide zeton boyan goijjé goijjé fúni baade ó manúic beggún ki uçí zaito sar, boiyó. Tui Kiristan né? Tor cehérattú báce. Musolman honna, Kiristan honna, ót gorí fare, no fare? Musolmanottú nur tákibo, zeén nomás no foribó, no forok, íba jumat forer, Id forer, íbattún hámaka olfo solfo nur tákibo. Kiristan wagaira wagaira zeto boro cúndor óibo goi, íbattún nur no táibo. Sogór yiáne hoói dibo yá. Kintu añára musolman eçé soó sai, hodún mane ek dhoilla cehéra uggwá asé. Eén ken banai félaiye de Allah pake. Ek dhoilla, uggwá manúic ek dhoilla nái, ekkán bec kom asé. Añára bout ki hoó de sim eén kengóri ek dhoilla no fán, uggwá nombor, ek dhoilla no fán kengóri banai faijje. Yián taajjub goré. Onora edún maincóre Allah pake uggwá manúic ek dhoilla no fán kengóri banaiye. Saá saá eçé edún 100 hañsahasí manúic óibo, uggwá manúic ek dhoilla asé né saá saá? Allah héen banai fari dibar hoó de Allah. Musolman bái bondú ól, íbaye hoódde, thík asé, ói añí Kiristan, hoódde tui kiyólla aiccós de? Hoódde onor boyan ekka fúnile, kontho tontho cúndor ekka gom lage de. Etor mazé Mamun Rashide hoódde tui ekka musolman ói zagói. Hoódde añí musolman no óiyum. Añárar baf dada dinna dormo añí bad ditam né, musolman no óiyum. Íte musolman no ói giyé goi. Íte bóle Touretor Injilor alem, elóm foijjé. Yar age bóle Injil kitab edde Touret kitabore lekí lekí ítattú kissú báñgi di. Íte bóle kitab besa kina goríto. Íte hoódde Kuran Córif íbaré yó udol budol goríyore wá. Añár ínttu kissú báñgi diyóre Kuran lekíyore añí Kuran besa kina goijjóm. Kintu ayat hoódde, añí Kuran añí Allah pake nazil goijjí, Kuran íbaré añí Allah hefazot goríyum. Daitto hone loiyé? Allah. Íte bóle Kuran Córifor tofsir tinnúa leikké, Kuran tinnúa leikké, lekédde eçé, ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. Age yiánor mana gorí. Alif lam mim. Yiánor mana nái, kintu kiyé mufassirin keram ókkole lekédde, alifor mana Allah, lamor mana Jibril, mimor mana Muhammod. Allar fokkóttun Jibrilor maiddome Muhammador hañsé Allar hókum ókkol foóñsai dito. Yárfore ذلك الكتاب, Kuran ibár mazé, ذلك الكتاب, e Kurannor mazé, لا ريب فيه, honó sonde nái, cúba nái, honó de. Zedin hoiyé beggín sóhi, honó cúba nái. هدى للمتقين, Kuran ibáye muttokire hedayot goríbo. Muttoki hare hoó? Zibá Allare dhoraibo, Kuran mutabek solibo, Kuran ibáye ibáre hedayot goríbo. الذين يؤمنون بالغيب, ó maincóre hedayot goríbo, zibáye andeikká húdar uore iman aní, Allar hókum beggín falon goríbo, Kuran ibáye manúic ibáre hedayot goríbo. Alhamdulillah. Ibár mazé ki diyé hoi faro nite? الذين لا يؤمنون بالغيب. La uggwá barai diyé, ya onora beggún añáttu búl dóri faijjó na. الذين لا يؤمنون بالغيب. Ya beggúne dóri no fare. Allah formadde, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. La barai dile Allar bondaye dóri félaibo, Kuranor mazé duplicate gorí no faribo, añí Allah hefazot goríyum. Ete ek bosór age falla, engorí Kuranor mazé búl leikké moto engorí lal dak uggwá diyóre hoóde yián to búl óiye, e hoi social mediar mazé bair goijjíl yián. E musolman bái boin, ite bóle yián lekí diyé, ar hoddúr zaibar arekkán lekí diyé, ar hoddúr zaibar arekkán lekí diyé. Ziyán Allar muhálef ói, yián to ki óiye? الذين يؤمنون بالغيب. Mumen bondare iman aní Allar hókum falon goródde óile íbaró hedayot goríbo Kurane, yá mana hondilla óiye? الذين لا يؤمنون بالغيب. La uggwá barai dile mattor Allar iman no ana ói zargói. Allah bóle Kuran ibáye ó maincóre hedayot goríbo, zibá Allare no manibo, íbaró bóle hedayot goríbo. Éilla ói zargói mana. En zettór maze musolman bái bondú ól, Kuran ibár maze en en búl ókkol lekí diyé, ite bóle bazaror maze logi. Loi zai bóle foóila cót mesal añár muntu huzur asé dóro, ezzonore bóle engori diyé ek Kuran ibá. Diyé mottor hoddúr ayat fori bade, saádde búl fai mottor ítar muk sai mari diyé. Hé, í ki leikké de biyadob, nalaik. Kuran ibár maze to búl óiye, hokkán zagat búl faiyí. Tui zodi añáre beccós thík asé, ar honikare besodde óile fiçot dana báñgi félaibo. En hoibó to faite toratori hoilla fori, góror maze rakí di duri duri zai Mamun Rocídor dorbar maze házir óiye. Házir óibar de assalamu alaikum hoi mulakat gorí, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolima fori musolman ói giyé goi. Alhamdulillah. Mamun Rocíde hoódde, tui kiyá musolman óiye? Edin ek bosór age eçé accíli de añár mojlisot. Musolman no asé, ekká musolman no hoiyé, in musolman to in fira hoiyé. Añí musolman ói giyé de, hoódde kiyólla? Añí Tourat kitabore nizottú bái didi beccílam, honikka golti dóri no fare. Kuran Córifor maze, tuáñrar Kuranor maze Allah hoiyé de, Kuran Allah nazil goijjé, Kuranore Allah hefazot goríbo hoiyé de, thík fai añí. Añí Kuran ibáre tinnák Kuran lekkílam, búl di diyóre, maincé dóri félaiyé, buzí fari de. Kuran ibá mutabek ze honikka solibo, manúic ibá duniyait de ahérator maze kamiyab óibo. Étolla Kurani dórmo kobul goijjí de añí. Subhanallah. E musolman bái bondú ól, añí edde zodi Kuran mutabek solidde óile, Kuran loi bazidde óile, zendilla riyalor dam bari zargói, zuzzangor dam bari zargói, añí edde onor dam bari zaibo. Dam no bare. Ya Muhammod Anos zibá aiccé, íbare ehón ki Háfez Anos e hoibó de ya. Añára dhaki de nam dóri, age dhaki de Cóhidullah, ehón dhake de Moulana Cóhidullah. Onorar imam sábor nam ziyán yián dóri dhakito, zettór maze Kuran loi hádis loi baijjé mottor nam bodoli giyé. E musolman bái bondú ól, añí edde onor zodi Kuran loi bazidde óile, añí edde onor Allah Robbul Izzote izzot baré de ekkán nam bodoli dibo. Alhamdulillah. Nizoró dam baribo, nizor bafmaró dam bari zaibo. Kuran loi ze honikka bazibo, íbar keén dam baribo, keén dam baribo hoi farer musolman báiyain ól. Hoilla dam, ek nicár adi manúic bóle, nicá kinto zar rasta bái añçi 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 zadde. Satte bóle ek zagar modde ekkán Kuran fora lot fai. Kuran Córif fáçai añára uñri zai goi de, ó musolman, mobáil eríkka sai sai bout kiyé siyara uñri zargói, bout kiyé Kuran uñri zargói. Ó bái, góror mazé edin Kuran Córif fáça asé de. Añí goto hailla fóru boyan goijjí de lamba cíyar mazé. Éçe añí ziyarot goráite giyé de éçe Sairmuar koborostánor mazé Kuran hodún aníyore dhebalor engori buwá gorí aijjé. Mosola buzí lo. Honókiyar góror mazé Kuran fáça asé, Kuran fáça ínoré ki goríba la? Ínoré koborostánot eriba de ná? Zaiyóre koborostánot koborot eriya goi, en no. Fotuwa onuzai kitabor mazé leké de, dairek cúndor ekkán dúiya hóor, ferec hóor, ziyánottu kúcbu uçé, endilla ekkán hóor bere dofon di félaiba meçir mazé. Zaga tákile, mosola buzílan. Zodi zaga nái, uggúa meçir gañra gorí furi félaiba, kobor ínoré. Furi félaiba de asé, sai ín bar bikká tulí no diba, ín gañri félaiba matta. Kiyá? Sai ín kiyór sai? Ín kiyór sai? Sai ín uçó fán. Saáte dofon goráibar zaga asé, koborot dofon gorá foribó, uñra no za de zagat. Saáte dofon goráiballai, furiballai mone no hoór, tuáñra dhake ekkán hala asé, doriya asé, dholla halar mazé bossá bañdí bái diba. Tinnán amol goríba, kintu dhebalor mazé koborostánor laçir uore endilla bazai no diba. Dekkí de hotá hoitó saidde. Ó maiyafua morotfuanottú zodi Kuran fáça táke dóile Kuran fáça Kuran tákile dofon gorái féla foribó. Ze zagar mazé uñra no za de zagat koborostánor mazé dofon gorái félo. Zaga no táke dóile furi féla foribó. Furilé ínoré sai ínoré gañri féla, dofon gorái féla foribó. Yián dile no eddúr rakí de de. E Kuran fáça yián fai. Ite hoódde, ó bazi, ente Allar Kurane. Hoódde añí ar nicá no gorí yó. Ze hon mazé thiañ 50 accíl, mole engori fusí, engori Kuran fáça yián engori fusí accíl ói, kompiutaror duanot giyé. Zai, yiánore plastar gorai, ze hon mazé loi. Bouwore zai hoódde mari di, ar nicá ticá kiccú no háiyum ni, nicá háile dicá hári zagói ni, ham gorí di félai, ar to honó e hoódde ki, hoódde só, yián só, iín hoódde Kuran Córifor ayat. Hoódde yián hoçé faiyó? Hoódde rastar mazé maincé, házare házare maincé mori zargói, kintu yián feçai no lo. Añí zaiyóre feçai loi de óito fare, yiánor zoriya bana Allah pake añár guná maf gorí dit fare. Subhanallah. Bouwore hoódde, ó bibi, añí zodi mori zargói dóile añár zibon to nicá hánot gelgói. Añí zodi mori gile goi, tuáñre wosiyot goráir di. Añár ettór mazé gusól diyóre kofon coçaiba. Ar kofonor bútore habos yián golai diyo. Ar duniyar ettú nomazor amol loi zai no faijjóm, ruzar amol loi zai no faijjóm, sódkar amol loi zai no faijjóm. Hom az hom zodi Kuran yiánore hefazot goijjé de yián loi zai dóile, óito fare Kuran yiánor zoriya banai, Kuran fáça zoriya banai, añár kobor azab maf gorí dibo. E musolman maa boinain ól, onor fáça tái hor ziyán asé, matá hor ziyán asé, yiánore zeddúr dam dor, góror mazé fori táikke de Kuranore, engori andá dóijje de Kuranore dam no dor. Ze góror mazé Kuran Córifor telawot no tákibo, Kuranore dam no dibo, gór yiánor mazé honódin borkot no óibo. Añárar zomanar mazé, decor mazé accíl de musolman báiyain ól, murubbi keram ókkole fuañitta gorí dhoóñr dhoóñr kolima córif forito. Añár dada tará Bormar mazé e kolima córifor awaz loi manúic beggún nomaz foitto uçito fozoror. Ehónor bortoman zomanar mazé kolimar awaz nái de nái honó hór, fuañitta loti gan bazanar awaz soler. Ze góror mazé edin wahayati solibo, Allar naformani goribo, gór yiánor mazé honódin borkot no óibo. Ek sóptar fore manúic mora giyé, felastar goráiye de habos yián zefor raikké. Bouwore wosiyot goráiye de, kofon tofon coçar de thaimor mazé zune kofon der, unore hoódde añár zamai ekkán wosiyot goráiye, hoódde ki, habos yián ekká do bole. Habos yián dhukai de, hoódde yián keén goittó, habos yián loi, yián dile keén, hoódde keén óibo de no zane, añár zamai wosiyot gorí yián goríba de na. Kofonor bútore habos yián dhukai di, Allar bondare dofon di félaiye. Koboror mazé sual goittó Munkir edde Nokir sual goittó aiccé. Aró bas kitab, Foristó ki Wakiyat hoi ki kitab asé, mazé lekédde, sairgó forista aiyé bóle. Ere bútore Munkinor fúañti uggúa sáñti aibó, Nokiror fúañti uggúa sáñti aibó. Aibó de Munkinor fúañti aibó de, ibár nam óilde Nakur. Ki nam? Nokiror fúañti aibó de íbar nam Ankar. Buddí cíñai dibolla aibó de. Aiyóre, zettót mazé sual goittó cóa, "Man rabbuka?" hoiyé. Éçe tinnán sual goríbo, ek lombor toré hone faillíl? Hóde añáre injui faillé de, hoibá de hone bout kiyóre bóle sual gorér éçe. Onoráre hone faillé, faler? Allah. Saiyé hoibó, "Accá, bibinno zagattún añáráre háiddo de de, thík asé, kintu háiddo hoddé noriliwá hone diyé? Toi beggín de na Allah." Dán ziín soil wagaira wagaira iyér, iín kiyóttu dóre? Meçittún. Meçi hone banaiyé? Ei hísabe beggín Allah dedde, yían buzá foribó. Toi aiccé moton "Man rabbuk", toré hone faillé, aññí intín nosíni, engori deháiye. Amare, ibá ki hotá? Kitabor hotá hoité saidde. "Man rabbuk?" Hóde iín mamela añára nobuzír. Tinbar sual gorí bóle Allar dorbarot giyé, "Ó Allah, eén uggúa manúic lot failam, duniyair mazé ID card deháite deháite adot óiye de falla, koboror mazé accíl aró ID card ekkán dehár." Hóde yá keén goittám? Hóde ki, ar ki leká asé? Hóde no dekí, amattá zai ar ki leká asé saá. Saádde bóle, hábor siyanor mazé leká dekédde, "Ar-Rahman allamal Qur'an." Duwá cóbdor mazé guñça bóle Kuran góille giyé éçe. Hóde e duwá dekí. Fíristare hoódde Munkir Nokirore, éçe to Rahman edde Rohimor nam no dekónne. Inde Rahman, inde Rohim. Mousuf sifat du, uggúar nam Rahman ar uggúar nam Rohim. Rahman bebohár goijjé, Rahman ibá againné de kiyólla hoi faro né? Rahmanor cóbdo di bóle duniyair mazé Allar bondare Allah pake rehém goríbo. Rohimor cóbdo bebohár goríbo de kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Izzote Rohimor cóbdo bebohár gorí Allar bondar zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Rohim edde Rahmanor cóbdo no dekónne hóde dekkí. Tar mazé Allah hoibo de bóle, "Ó fírista ól, eçé tuáñrattú sual goitté za no foribó. Aññí Allah pake añár Kuranore hefazot goijjí de awa." Zeéñtte meçi fuñsí loiyé, íbar zibonor nicá háilde guná, sokka kélar guná, oboido guná, iín beggín aññí Allah pake maf gorí di félailám. Alhamdulillah. Maf gorí diyé de hon hoór, guná maf gorí diyé de hon hoór, íbar kobor azaboró maf gorí dilam. Alhamdulillah. Etollá musolman bái bondú ól, aññí edde one zodi Kuranore hefazot gorí dile, Allah Robbul Izzote aññí edde onor dam barai dibo. Nizoró dam baribó, nizor maa baforó dam baribó. Kiyamotor maçor mazé maa baforé cáhi tas matát diyé uzure hoiyé fán. Nizor ahale baitor bútore jahannam wajib ói giyé de endilla 10 zon maincólla uggúa hafeze Kurane cufaric gorí jonnotor mazé ni faribó hoódde, alhamdulillah. Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore, alem ulamaye keram ókkolore, hafeze Kuranore kodor gorí faribólla, Allar Kuranore Kuran mutabek amol gorí faribólla, Allar Kuran mutabek soli faribólla, Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Ze góror mazé bóle sura Yasin telawot goríbo, gór iyanor zedin hawajat ókkol asé, dinor hajot beggín Allah fura gorí dibo, alhamdulillah. Ze góror mazé mogorifor baade sura Wakiya telawot goríbo, gór iyanor mazé foicá horir obab no óibo, dinottú di bóle Allah foicá horir barai dibo, alhamdulillah. Ze maincé giya foribo, sura Muluk foribo, Tabarakallazi foribo, e manúic íba koboror mazé bóle e manúic íballá dustó bonibo, alhamdulillah. Ze honíkka Alif Lam Mim Sójida 21 farar mazé asé, mogorifor baade foribo, Allah tabaraka wa taala maiyafua hoilé maiyafuar, morotfua hoilé morotfuar amolnamar mazé Lailatul Kodoror din uçí ebadot goillé zedin suwab ó, hédin suwab ítarar amolnamar lekí dibo, alhamdulillah. Eilla Kuran añárar górot nái, hozone forer ya. Allah pak añára onora beggúnore hás gorí za hotá hoilam, hoiyar hoiya no banai, fuloiyar fuloiya no banai, beggúnore amol gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Aziya añí mouzu loi accílam de, cúdu forda de, bou zamair dormiyanor mazé hoziya fosador ín boyan goríbolla accílam ni. Eçé zettór mazé hafeze Kuran, ín Kuranor ekká fozilot boyan goijjé de zuwa. Allah tabaraka wa taala ar din zodi mouka de dóile, onora cáhid óile incállah, Añí incállah Allah toufik dile boyan goijjum, onora dua goille ei hísafe za hotá hoiyí beggúnore hoiya fúne beggúnore amol gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Istigfar ar durud corif fori. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin, ó Allah, añára hodún siyakar gunagar. Rabbal Alamin, raitor nici foijjonto giyé Allah, añára dua uzure, Kuran ar hádis hoó cúnar fore, a Rabbal Alamin, onor dorbaror mazé hát tuillí, tui añárar zibonor guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, zedún maincé hát tuillé, ere bútore bout dhoilla biyaramor mazé lipto asé de manúic táibo. Kiyóttu kidnir biyaram, diabetes biyaram. Ó Allah, feçor biyaram, matá horani. Ó Allah, mirgi biyaram asé de bout maiyafua morotfua táibo. Tará beggúnor biyaram cofa gorí de Allah. Ó Allah, mojlisor mazé añáttu boro gunagar kiyóre no dekóm Allah. Ó Allah, ar 1.5 lak banda gottú alem ol háfeze Kuran bori Allah. Ó Allah, itarar zoriya banai añára gunagaror guná hátá maf gorí de Allah. گرچہ میں بدکار و نالائق ہوں اے شاہ جہاں، پر تیرے در کو بتا اب چھوڑ کر جاؤں کہاں۔ نہ عزت کی تمنا ہے، نہ دولت کی مجھے خواہش، تیرے در کا غلام اپنا بنا مجھ کو خدایا۔ Ó Allah, Rabbal Alamin, tui añárar zedún kobira guná, sogira guná, zani goijjí, no zani goijjí, beggúnor guná tamam gorí don Allah. Ó Allah, یا الٰہی تو نے مجھ کو کس لیے پیدا کیا؟ نافرمانی کرتے کرتے زندگی برباد کیا۔ Ó Rahmatul Alamin, ó Allah, murubbi keram ol, sada dari ola manúic ol hát tuillé de Allah, itarar zoriya banai añára gunagaror guná hátá maf gorí don Allah. Ó Allah, sobse foila añárar ma bafor guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar ma baf no óito duniyar mazé no óito Allah. Añárar ma bafor guná hátá maf gorí de Allah. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, añárar bábiraindor guná hátá maf gorí de Allah. Añárar ustad ókkolor guná hátá maf gorí de Allah. Allah, añárar bou betir guná hátá maf gorí de Allah. Añárar fuañijja ókkolor guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, zedún ulamaye keram ókkol dinor dherewar asé, itarar guná hátá maf gorí de Allah. Háfeze Kuran ókkolor guná hátá maf gorí de Allah. Talibe elom ókkolor guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah, mosjid madrasa dinottú din ujala gorí de Allah. Benomazi maincóre nomazi banai de Allah. Tobligi jomaatore calu gorí de Allah. Tobligi jomaatore zoriya banai behedayet ola maincóre hedayet de Allah. Ó Allah, añárar fordar bútore beci beci maiyafuain ol biyaramor mazé lipto asé táibo Allah. Tarar biyaramore cofa gorí de Allah. Hás gorí mahallar imam sáb, háfez sáb ókkolor tamam zoruriyatore gaibittú fura gorí de Allah. Allah, ei mahallar imam sábor góror mazé hono biyaram tákile cofa gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, hás gorí Allah, Themkalir mazé zedún Allah háfez hána ókkol, madrasa ókkol asé, inore dinottú din ujala gorí de Allah. Ó Allah, alemore muhabbot goríbolla añárar toufik de Allah. Allah, añárar nana nani, dada dadi zedún egana goiccí koborostan mazé giyé, tarar guná hátá maf gorí de Allah. Ó Rabbal Alamin, hás gorí Bangladecóre thiañ foicá loi, malamal loi borfur gorí di Allah. Tará no óito buli añára hoçé zaito farlam, musolman dec asé hísafe, musolman decót aiccí de. Ar tará thiañye fare, hoóre fare, zagaye fare, beci modot goijjé Allah. Itará thiañ foicáre zoriya banai, tará zagare zoriya banai. Bangladecor Ansar bái aindor thikana jonnotor mazé tará thikanare gorí diyon Allah. Ó Allah, hás gorí zedún focacon ókkol asé, añárar raite dine gúm no zar. Kemor bútore nizor maa bafore sáriyoré Allah, kemor murar bútore ai ai. Hoçé bou betiyain, hoçé Allah fuain suain. Maa baf félai Ruáingar hédmot goródde Allah. Army, BDR, fulic, RAB bahini, senabahini. Ó Allah, zeto kisimor bahini asé, tará beggúnor maa bafor guná hata maf gorí de Allah. Ó Rabbal Alamin, tarár amodonir mazé borkot de Allah. Tarár zoriya bóle kemor mamalare tui Allah asan gorí de Allah. Á Rabbal Alamin, Bangladecor Doktor Yunus sáhebor kolobor mazé Rohingyar muhábbotore borfur gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor zobinor mujahidore kobul gorí lo Allah. Aziya lota fata hái nizor báiyainde murar mazé zibon goródde. Añárar báiyaindore asmani bola zobin bola tui hefazot goijjó Allah. Allah, tará tui añárar dhikka nizor fuain loi bol óiyoré cúndor gorí zibon goittó mone no hoónne Allah. Hoçé fuain, hoçé beçiyain, beggúnore kurbani gorí tuáñr dinor rastar mazé mehénnot goródde. Añárar báiyaindore tui kobul gorí lo Allah. Ó Allah, nizor maa bafor cíkkar mazé zodi uggúa fuare marile, nizor maa bafe dustor céher ódde no saádde Allah, hoziya bazadde. Aijja añárar báiyainde 2-3 bosór, 8 bosór, 10 bosór foijjonto bibinno, 30 bosór, 35 bosór foijjonto bout mujahid ókkol Allah mehénnot gorédde Arkanor zobinolla. Hoçé beçiyain, hoçé fuainsuain, itarar fuainsuaindore asmani bola zobin bolattú hefazot goijjó Allah. Añárar mujahid ókkolor bibiyaindore sobore zomin ata formaiyon Allah. Ó Allah, añárar mujahidin báiyaindor bafmaye mosolla seçat boi hañdedde, mammar sókor fanire kobul gorí loi, añárar mujahidore tui kamiyabi nosib formaiyo Allah. Ó Allah, añára idún alem ulama ekram ókkol Allah, talibe elom ókkol, hafize Kuran ókkol, murubbi keram ókkole dua gorídde, mastor ókkole, Allah, añára beggúnor duare kobul gorí loi, añárar mujahidore tui kamiyab goijjon Allah. Ó Allah Rabbal Alamin, Arkanor zominore ke sai no fari Allah, sókor fani ururai nene zargoi Allah. Honnor mazé bac kaçilam de, honnor mazé rua ruilam, hon kumor mazé Allah gusól goijjilam. Iín beggín monot forer Allah, añárar deccanor mazé foóñsai de Allah. Etto boro Arkanor zominor mazé añárar hók no rakódde niki Allah? Arkanor zominor mazé mosjid madrasa bañdiyóre Kuran tofsir forailde, Buhári Córif forailde, hefzohánar mazé Kuran Córif forailde, iínore onottú fosón no lagedde niki Allah? Ó Allah, onor Kuranore ekka sai. Ó Allah, Rosulor hádisore ekka sai, Arkanor zominore azad gorí de Allah. Házar házar gura gura masum bacca ókkol mari félai de. Maa boinaindore rep goijjé de, alem ulama cóhid gorí félai de, zoriya banai. Tarár roktore kobul gorí loi, Arkanor mosolar hól gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Anosor hayat sehetor mazé borkot de Allah. Ar Rashidullah murubbi Allah, Muhammod Anos háfeze Kuran de keén kúci óiyore Kurani mahfil kaim goijjé de Allah. Ibar moksodore fura gorí de Allah. Futuinnare saito buli duanor mazé cakori di faitto. Anosor amodonir ikká no sai, hefzohánat diye de. Ó Allah, zeén háfeze Kuran óiyore maa bafor dillan thánda goijjó, alem bonibolla tui kobul gorí lo Allah. Muhammod Anosor baf Rashidullah murubbiye duniyar cúk no sai fuaindore Kurani elom foraibálla. Ó Allah, mosjid, Allah, madrasar mazé dhukai diye de. E Anosore alem bonibolla tui kobul gorí lo Allah. Tarár baf maa duní zonor guná hata maf gorí de Allah. Anosor báiyaindor guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Anosor maa baf duní zonore cáhi tas matát diyai jonnotor fucák forai jonnotor mazé dakél óibolla tui kobul gorí lo Allah. Ya Rabbal Alamin, Anosor zoriya bóle e mahallar mazé zedún fuain hefzohánar mazé fonná forer, beggúnore háfez bonibolla kobul gorí lo Allah. Ya Rabbal Alamin, Muhammod Anose, Anosore Kuran mutabek amol goríbolla tui toufik de Allah. Ó Allah, Muhammod Anosore Allah, Rabbal Alamin zoriya banai, ibar zedún 11 guccí asé, koborstanor mazé giyé goi. Ar dada dadi, nana nani, stroke omol beggún koborot giyé de táibo. Ítarar kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, Alhamdu Corif óite Sura Nas foijjonto cóbbina fúnai dewa. Rabbal Alamin, inor zoriya banai zedún musolman koborot giyé goi, ítarar ruhor mazé foóñsai di, tamam musolmanor kobor azab maf gorí de Allah. E Kuranor zoriya banai Arkanor mosola hól gorí de Allah. E Kuranor zoriya banai beporda maiyare pordar sáte solibolla toufik de Allah. E Kuranor zoriya banai Allah, behedayet ola maincóre hedayet de Allah. E Kuranor zoriya banai benamazi maincóre namazi banai de Allah. Kuran ibar zoriya banai e mahallar mazé rahamot salamot nazil goijjón Allah. Ar zedún e Kuranor zoriya banai hát mazi, cát mazi, bibinno dóronor mazi ól asé de, ítara beggúnor guná hátá maf gorí de Allah. Allah, magi no zanom, kúzi no zanom, Allah, Muhammod Anosor ma bafor tamam zoriyat ókkol gaibottú fura gorí de Allah. Ibar zedún bái boin ókkol asé, beggúnore ma bafor hédmot goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, Rocídullah murubbittún Allah, nizor decót fuain asé, bidecót asé, beggúnore asmani bala, zomin balattún hefazot goijjón Allah. Allah, añárar dua kobul no goillé wa. Allah, Baitullah Corifor gilaf dóri dóri hañdi hañdi dua magedde, tarár duar mazé camil gorí, añárar duare kobul gorí lo Allah. Ziyól hánor kodire doriyar sófore de maincóre monzile moksodor mazé foóñsai de Allah. Koit hánor kodire zoldi rehái surot gorí de Allah. Musolman zedún dec asé, kafer ókkole zulum gorí de, tarare cánti enayet gorí de Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله.